Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja óilde roibar, 5 tarík, 5 mac, 2024. Onorar minti kissú sala mucára goríbolla bóliyoré aiccóm, hás gorí muhájir kemor mazé asó de maa boinain, baf báiyain ókkolóre kissú hítab goijjúm. Ar tamam duniyar mazé zedún Ruáingga mozolum koum asé, tará buzíbolla yó kissú hotábattára hoiyúm, nizor buzónor nuaiyér. Aró kissú murobbi ókkolé fúniyoré kissú sala mucára goríba bóli acá gorír. Ar tamam zagar mazé e kilip gán ó onorá foóñsai diba, meherbani gorí. Foóila cúrur mazé Arkanor zominor mazé becá-becí ehón hálot becá-becí nazuk. Kiyólla bóli hoilé, añárar koumor hálot dorbodor ói giyói. Honomikká tíaibólla zaga nái, honomikká sáhara nái. Endilla hálotor mazé koum hoóde íba e sullukor mazé aiyé, endilla hálotor mazé ezzonor ezzone modot goré, ezzonor ezzone sáat de. Mogor afsús, ferecani, eén hálotor mazé fóñzotto añárar koume ezzonor ezzone sáat node, ezzone ezzone modot nogoré, bolke hér bútore aró íbaré duk dibolla, ferecan goríbolla, yiánor mazé asé de. Toi mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, eén thaimor mazé sóluk ói foré de zagar mazé sóluk noó de óile añárar hálot keéngorí bodolibó? Allaye hoiyé Kuran hádisor mazé boyan goijjé, zetúdin foijjonto ek rosír mazé nuaiyó, etúdin foijjonto tuáñra ki honókkán nojat, honókkán hál noóibo. Kuran honódin misá ói nofaré, mor báiyain ókkol. Kuran hádis honódin misá ói nofaré. Toi aññí onorár muúntu kissú mocora goittó saidde, Arkanor zominor mazé ehón añárar koum bák bák ói giyói. Ar bák bák gorí félar, añára óiyo zairgói. Añára honnúa hoóikka zaidde nize yó buzí nofarir, honnúa hon lainot zairgói. Kiyá koumor hodún sárbará bóli hoói ziín asé, decé bidecór mazé lekáfora, koumor lidar bóli hoói dawa gorér, tarár torfóttu honókkán koumoré hósala dedde, honókkán rasta dahái dedde, endilla yó nái. Ei hísafe koume tará Arkanor zominor mazé asé, taráttu ziyán behétor dekér, tará zan héfazot goríbolla, ze zikká far híkka mojburor mazé ar mojbur noór mazé taráttu zikká far híkka óforé tará zan basaibólla. Arkanor zominor mazé fát fát óiye dé, ek fát militerir fúañti giyói, ar fát Mog bagir fúañti. Ar fát mazé gúrer, ar fát añárar koumor ziín hókor ham gorér, tarár híkka. Ar fát ziín añárar koumoré dúka der, RSO sentarac ókkol, tarár fúañre. Hér bútore, koumor bútore ehón tin fáte ham gorér hoór fúnaiye zar. Ek fát óiye dé hókkor jamaat zibá asé íba, ar fát óiye dé militerir fokkóttu, militeriye suru zaman diyoré awam manúic, Ruáingga koum, ar fát óiye dé Mog bagir fúañti. Ar fát óiye dé RSO buli hoói ziín asé, tará zaiyóre Mog bagir loi mili Ruáingga mozolum ókkolóre marer goi. Toi ehón e fas zibá Mogor fúañti asé, tará ítarar fúañti kiyólla óiye, yián onorá beggúne behétor buzór, behétor zano. Añárar koumor zin sarbara buli hoi asé, tará mocuwara diyóre hár woktór mazé tarár hotá hoóde ín onorá fúnor, tará hár woktór mazé Mogoré sáat do, Mogor fúañti milo, en en gorédde, yiánor zoriya tará tiañ foicá diyóre kissú ére manúic tarár fúañti juwain gorí diyé, bout age lóti juwain goijjé asé yó. Hére mazé mazé Moge dúka de, mazé mazé Moge ítararé aró suwala ókkolóre mare yó. Bout fuain ókkol cóhid gorí félai, óde óde zaiyóre tará lesa dóre goi. Hítarattú zaiyóre ittifak ówa foredde, sólu ówa foredde, Ruáingga bái ezin hókolla ham goré tarár loi, ya ítara zaiyóre milor goi de Mog loiyóre. Mog loiyóre miliyóre Ruáingga bái ezin hók loibálla ham gorér taráre maitto za. Hére mazé mazé Moge taráre yó mare. Toó foijjonto taráttu buzonor mazé nuaiyér. Yárbaade Arkanor zominor mazé ehón e fat militerir fúañti ziíne ham gorér, ítara hoódde ki militeri hókumot asé, añáráre tará kissú no kissú ehón saájjo modot gorér, kissú no kissú añárár hémayotolla cisbic añáráre der. Yiánor mazé añára múrmikká añáráre nizoré nize hémayot gorí faijjúm, nizor faragán sóori faijjúm, en hoiyóre tará e fatottú ham gorér. Ek hísafe rasta híba bout bála Mog bagir íbattún aró. Dusára nomboror mazé hókor jamat zibá asé, íbaye ehónor thaimor mazé halloi mukabela gorér, zibá e terrorist aró sudda miliyóre ham gorér, tarálloi mukabela gorér. Kiyá? Hítara Ruáingga mozolum koumoré zaiyóre maredde, zaladde, furedde, furai dedde, gór-duar báñgi feledde, gór-duar zalai di feledde, dóri loi zaiyóre tiañ foicá gunári loi lodde, dóri loi zaiyóre manúic ókkol mari feledde, yiánolla buli tarálloi mukabela gorónnan foros ói giyói. Kiyá militerir loi kiyólla mukabela gorón foros no, militerir loi mukabela gorón foros, mogor militeri zetókkon koumoré zulum gorédde yián dahá no zar, zulum gorédde yián fúnai no zar. Kintu Arkanor zominottú añára Ruáingga mozolum ókkole yó hoói aiyér hísafe añára yó hoói fari de, añára honó sóge no dekír. Toi ehón zibáye zulum gorér, ziíne hókolla ham gorér buli hoór, hókolla ham gorér, hítarattú honnaloi mukabela gorónnan foros óiye, zibáye koumoré zulum gorér, zibáye koumoré marer, zibáye koumor fuainnoré hóti gorér, fara zalai der, hítaralloi mukabela gorónnan ehón sobse age yián. Toi ítara yián gorédde yó fúna zar, ar kissú kissú dahá yó zar. Emotto aiyó báiyain, aró suwala ókkol, bicí lamba thaim lóti fati íba asé Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor hókolla buli hoói, bout lamba thaim lóti tará mehénnot ókkol gorér, bout cúru saman ókkol zuraiyé, mogor tará Arkanor zominot zaiyóre na militerir loi lorai gorér, na Mog loiyóre lorai gorér, bolke mazé mazé za Mog loiyóre mile goi, miliyóre Ruáinggar hók tuadde hítararé zaiyóre luksan goríbolla Mogor fúañti, luksan goríbolla Mogor fúañti ítara mukabela ókkol gorédde yián lofa za. Yiánor mazé tarár beca beci fuain ókkol luksan óiye. Emotto aiyó, toó foijjonto taráttu buzóno nuaiyér, Moge taráre mazé mazé mareró, mazé mazé tarár fuain ókkol mari félar. Toó hítara zaiyóre héçe miler goi. Yá Arkanor zominor fas zibá asé, ibá onorá buzí faijjó de óibo, Yiánor mazé onoráttu ki buzonot aiyér, onorá meérbani gorí hoiyále behétor óibo. Ar dusára fathor mazé Bangladecór muhajir kemp. Bangladecór muhajir kempor mazé añárar becá-becí mozulum ókkol ehón hár zagar mazé Ruáingga mozulum ókkol bibínno zagar mazé síra-sitta óigiyoi dé, hér bútore becbák Ruáingga koum asé dé Bangladecór muhajir kempor mazé 13 lak né ho lak, añárar kissú murobbi ókkole hoódde fúnir. Bólke Arkanottún aró eddókottún aró eddók hom. Arkanor mazé 5-6 lak asé hoiyóre murobbi ókkole hoódde fúnir. Toi ere 13 lak óile Bangladecór zominor mazé becbák Ruáingga koum Bangladecór zominot. Emotto aiyó Bangladecór zominor mazé muhajir kempor mazé becá-becí fati ókkol asé. Fati asé dé ín Arkanor zominor hókolla, Arkanor zominor mazé militerir loidde Mog loi mukabela goríbolla uiththé buli hoó, mogor tará hére no gole, Bangladecór muhajir kempor mazé mozulum ókkolore mare, dóre, zulum gorér, kidnap gorér, manúic ókkol loizaiyóre tiañ foicá gunári lor, ódode koumore gúre gari koumore zulum gorér. Ze honó gurup, Nobi Sinna gurup hoó, RSO gurup hoó, Munna gurup hoó, ze honó gurup, tará koumore zulum gorér dé yián dahá zar dé, koumolla ham gorér dé yián dahá no zar. Emotto aiyó muhajir kempor mazé ar hodún ham soler ehónor thaimor mazé. Fuain ókkol, nabalek fuain ókkol, gura gura fuain ókkol, forainna fuain ókkol, zentu fai híntu fuain ókkol dóri loizai, RSO wala ókkole Mogore besi félar. Aññí emotto RSO wala ókkolore sual goittó saidde. RSO wala ókkolottu sual goridde ki buli hoilé, tuáñra 20-40 bosór fan Ruáingga koumolla ham gorór buli hoór, toiyari gorór buli hoór, mozbut ór buli hoór, 40 bosór fan fuain banaiyó dé ín hoçé? 40 bosór fan fuain toiyar goijjó dé ín hoçé? Tuáñrattu gura gura fuain kiyólla dóri loizaiyóre uçé Arkanor mazé Mog loiyóre milaiyóre Ruáingga koum loi mukabela goríbolla di fera forer? Tuáñra 40 bosór fan fuain banaiyó dé ín hoçé? Tuáñra ham gorór hoódde noni? 40 bosór fan toiyari gorór hoódde noni? Tuáñra eén ekkán hotá hoó, hoóde ARSA hoóde toiyari sára hoóde kiyólla goillé hoóde, añára hoóde 20-40 bosór óiye toiyari gorídde. Añáráttu thaim óiye dé óttor mazé hoóde hítara hoóde Arkanot goillói dé. Tuáñra endilla hodún hotá hoó falla. Toi tuáñra 40 bosór toiyari gorí ki goijjó dé? 40 bosór fan toiyari goijjó dé fuain ín hoó. Tuáñrattu kiyólla nabalok gura gura fuain ókkol kempottú dóri loizaiyóre Arkanor zominor mazé gólai diyóre mair hábaiyóre mari félabor? Fuainne kissú nobuzé, nozane. Fuainne ehón zeto zani faijjé, fuain ikká ikká dár goi. Gura gura fuain ókkol nozar. Híinoré becá becí ehón RSO wala ókkole zulum ottisar ókkol gorér. Ó báiyain Ruáingga zati ókkol, RSO walaré onorá ki loi biccác goittá? Hítarar furan furan fuain asé hoódde noni? Fuain híin ére zaiyóre uggúa fuain moijjé dé asé né? Uggúa furan fuain di feradde asé né? Híine dóriyóre gura fuain ókkol di feradde. Hítara nozar. Hítarar neta zendilla, baáttu táiyore hókumot goróya, baáttu táiyore amor goróya, tarár ehón kamandor zin asé, iíno héndilla. Baáttu táiyore fuain ókkol gólai di kaman goróya. Hítara niki koumor ham gorédde? Hítara niki koumor hók loibó de? Baáttu táiyore kaman gorédde, Mog loiyóre miliyóre hókolla ham gorédde ítararé maribólla. Ó bazi ókkol, Ruáingga zati ókkol, Onoráttu kissú buzónot aiyér né? Kissú buzí tuzí faron né? 40 bosór fan fuain banar, 40 bosór fan suru samana zuhar gorér, mozbut ór, toiyari gorér, toiyari goijjé dé ín hoó. Ín ó no na, onorá kissú deikkó né? Eé? Hétolla añí muhájir kemor mazé añárar zedún maa boináin ókkol, baf báiyain ókkol asó, onorá meérbani gorí onorár fuain cúainoré héfazot goró, ar ususan tará cókkorottí. Onorár fuain cúainoré tarár fúañti zaito nodiyó, tará nize nozaibó, tuáñrár fuainoré héçe acíkkata fuain ókkol, kissú nozané dé fuain ókkol dóri loi zaiyóre héçe gólai der goi, fuain hín nahókkor mazé fuain hín héçe mara zar. Iínottú onorá fuain cúainoré héfazot goró, faillé onorá fuain cúain ziín Arkanor zominor mazé hókkor uore ham gorér, tarár fúañti milai dóu goi, milai dóu dóile ere kissú cíki díkiyóre kissú Arkanor zominolla ham gorí faribóu. Kiyá? Hítarattú banaiya fuain becá bicí asé dé tolla, hítarattú banaiya fuainottú kissú homilé untú fuain ar kissú laibóu dé. Hotá onorá añár hotá buzíbolla kucíc goríba. Hétor din óite óite entú kissú cíki faribóu. Mouka asé, thaim asé. Mogor itaráttu mouka yó nái, thaim ó nái. Kiyá? Itaráttu honó banaiya fuain nái. Fuain iínoré loi zaiyóre daárik gólai der goi dé durot. Hétolla hoóidde onorá fuain cúainoré héfazot goró. Ar Arkanor zominor mazé zedún añárár maa boináin baf báiyain mozulum ókkol asó, onorá fara cúri diyóre nozaiyó goi, nizoré nize héfazot goró. Onorá meérbani gorí hók zentara ham gorér, ítararé sát do, behókkor ham gorédde ítararé sát nodiyó. Onorár ziíkka bála óibo, behétor óibo, onorá yían goró. Onorár fúañre fúañre hókkor ham gorédde híin, onorár fúañre fúañre asé, hár zagar mazé asé. Onorálla ítara becá bicí ham ó gorér, ar goríbo yó, ehón ó gorér, age yó goijjé, murmikká yó goríbo. Allaye incáalla biiznillah ankoribor bútore añárár hók añára incáalla biiznillah faiyúm, Allaye dibó, añára zodi beggún esór luk óiyore zodi mukabela gorídde óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.